Stutse. Ar nahracha bhíoch is a nahracha siúd, in achram leis an saoil, I coriocht leis an garrig lom. Atas ar bhíoch trá do bol dómh, féle chuoin na húre, is díchas ar bhíoch ag bans ceart dingart na nó. Thug an fear seo teach is an fear úd, cláí nó fáil, a bhhad ina dhia is a chuine a chuimhne buan. Singe a glán is clán na glunne, dúing is éigen, cúnaí a dhéine. In áras ó dhaoine a leag fa cís ar a mrion a nós. Be cuimhne ar an go fóil, be carn an trodan, faoi úlacht déanaí in ar nghi in effig stáit.